Nairobi, Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mimi nataka niwaulize, mulianza huko mukasema hustler, alafu mukasema survivor, sasa mukaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mutaongeza mpaka itafika ngapi? Kwa hivyo yeyote aliye na fikira za aina hiyo kwamba anangojea serikali itoe mambo ya kumpembeleza patia nyingi. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza hustler, mukaongeza survivor, mukaongeza Zakayo, sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine mtaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani? Kasongo yeye babali nangai salala. Hii dunia iko na maneno, lakini anataja barabara, Wakikuyu wanasema William Samoei, Ruto, hustler, survivor, Zakayo, Kasongo, Nairobi, Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mimi nataka niwaulize, mulianza huko mukasema hustler, alafu mukasema survivor, sasa mukaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mutaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mutaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi munataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Mpaka ifike 10? Anataja barabara, Wakikuyu wanasema kwani tunawapembeleza mtufanyie nini? Kwa hivyo yeyote aliye na fikira za aina hiyo kwamba anangojea serikali itoe mambo ya kumpembeleza